Ua tshoob tas rau tus muam tau peb hnub ces tus muam mus tsev lawm lauj. Ces Nraug Qiam mus thov kev txwj laug tuaj hais tias, Nkauj Quag yog Nraug Qiam tus poj niam no lauj. Ntxwg Moj Txwv Kuam hais tias, Kuv tsis paub hais tias yog koj poj niam no nawb mog. Kuv tsuas paub hais tias kuv mus txeeb ntawm ncauj zag tsov loj los xwb. Ob, hais tsis muaj chaw mus lauj. Ces cov txwj laug hais tias, Ua li no, muab puav pheej los saib seb yog Ntxwg Moj Txwv Kuam xam maj txeeb los ntawm ncauj zag tsov loj los na. Ntxwg Moj Txwv Kuam thiaj li khiav los mus rau tom txaj ces mus nqa nws lub hnab ntawd coj los nthuav kiag na has, Ob, ua cas yog tsawj teg twm, tsawj taw twm, ntsis tw twm thiab qab puab tsaig twm xwb. Ces cov txwj laug thiaj tias, Ne, koj cov puav pheej es yog cov ko xwb, cia saib Nraug Qiam cov seb. Ces Nraug Qiam thiaj li khiav loo mus rau pem ncauj ke. Ces Nraug Qiam thiaj li mus nqa kiag nws lub hnab coj los nthuav kiag na has, Ob, ua cas yog puab tsaig tsov thiab tsawj teg tsov, tsawj taw tsov thiab ko tw tsov lauj. Ces Ntxwg Moj Txwv Kuam quaj kiag hais tias, Nkauj Quag, cas koj yuav siab phem ua luaj? Kuv nim txeeb koj ntawm ncauj zag tsov loj los tiag tiag, es cas hnub no koj thiaj hloov kuv puav pheej? Nkauj Quag hais tias, Ob, me koj txiv, koj cov puav pheej kuv yeej tsis pom li os. Ob, yog li ces muab sib hloov lawm lauj. Ces cov txwj laug thiaj hais tias, Ua no, muab Nkauj Quag tuaj rau nruab nrab es neb rub na. Nraug Qiam tuaj sab caj npab laug, ho Ntxwg Moj Txwv Kuam tuaj rau sab npab sab xis. Neb rub es vau rau leej twg ces tus ntawd tau. Nraug Qiam laus zog ho Ntxwg Moj Txwv Kuam hluas zog lauj. Nkawd sib rub ces koj zog kuv zog, ces Nkauj Quag yuav vau mus rau Ntxwg Moj Txwv Kuam sab tiag tiag lauj. Ces tiag tiag mas Nkauj Quag yeej tu siab rau thaum ub hais tias Nraug Qiam nim no tsis pub nqaij rau Nkauj Quag noj, Nkauj Quag thiaj li khiav. Tab sis qhov yog Nkauj Quag yuav rov qab nrog Nraug Qiam mus rau ntiaj teb mas yog Nkauj Quag nco nco Nkauj Quag niam thiab Nkauj Quag txiv. Nkauj Quag saib Nkauj Quag yuav vau mus rau Ntxwg Moj Txwv Kuam sab tiag tiag lauj, ces Nkauj Quag tib cuab zog ces vau hlo mus rau Nraug Qiam xub ntiag. Lawv hais tias, vau rau Nraug Qiam xub ntiag lawm ces tso lauj, tso. Ces nkawd thiaj tso, ces muab tso rau Nraug Qiam. Es nim no Ntxwg Moj Txwv Kuam thiaj li quaj kiag hais tias, me koj niam, koj siab phem kawg nkaus. Thaum ub kuv tuaj tsham tua nqaij rau ntiaj teb nawb mog, qhov du lug es kuv hais tias yog swm zeej dab tsi, koj nim teb kuv hais tias yog koj, es kuv thiaj li hlauv nrhoob mus muab tau koj los txog, es kuv thiaj tua tus niag tsov es koj. Hnub no koj siab phem rau kuv, Kuv paub kawg hais tias Nraug Qiam yeej tsis paub kuv puav pheej nyob qhov twg. Koj yog tus hloov, txawm koj hloov kuv puav pheej tag lawm los puam chawj nawb mog. Koj yuav nrog Nraug Qiam mus es neb yog nkauj yog nraug, yog niam txiv ib txhis raug ces koj yuav nrog Nraug Qiam mus es koj yuav tso kuv tus me nyuam nyuam qhuav txawj nkag kawg ko tseg rau kuv xwb. No ces koj tso ib qho kua mis rau tus me nyuam, kuv tus me nyuam txhais tes nawb mog. Es kuv tus me nyuam nyob es thaum twg nws nqhis mis es nws thiaj tau yaim nws lub xib teg. Ua ntej koj yuav mus nawb mog. Ntxwg Moj Txwv Kuam quaj quaj ces Ntxwg Moj Txwv Kuam hais tias koj yuav mus es, mus es, nim no neb mus neb yeej meem sib sib hlub nawb mog. Koj tsis txhob cem lo lus hais tias niag tsov tom dev npua npau ntshav tuag no na. Yog koj cem lo dev npau ntshav tuag ces Nraug Qiam yuav npau ntshav tuag, Nraug Qiam yuav tuag yuav tso koj tseg, koj yuav txom nyem ib yam nkaus li koj nrog Nraug Qiam mus es koj tso kuv tseg nawb mog. Ces Nkauj Quag thiaj tso ib qho kua mis rau Ntxwg Moj Txwv Kuam tus me tub txhais tes ces Nkauj Quag thiaj li nrog Nraug Qiam rov nqis los rau ntiaj teb lawm. Ces tej thaum tej tug me nyuam ab ntxais ntxais xib teg ces lawv thiaj hais tias yog txoj dab neeg ntawd nws thiaj ntxais ntxais nws lub tsawj teg. Nkauj Quag los nrog Nraug Qiam nkawd los ua neej, nkawd mam los muaj tub muaj ki, ces nkawd los ua neej sib sib hlub. Ces muaj ib hnub Nraug Qiam nkees nkees, Nraug Qiam tsis sawv ces Nkauj Quag mus ev dej tag los pub qaib pub npua tag los Nraug Qiam tsis sawv ces Nkauj Quag thiaj li cem hais tias, Niag tsov tom Nraug Qiam tub nkeeg es niag dev npau ntshav tuag, cas koj tsis sawv na? Nraug Qiam sawv tsees ces nim no Nraug Qiam thiaj tias, Nkauj Quag, koj tsis nco qab es thaum ub kuv mus coj koj saum Ntxwj Mog Txwv Kuam los es nws twb hais tias koj cem kuv li no ces kuv yuav tuag yuav tso koj tseg, koj yuav txom nyem, koj yuav nco kuv ib yam li nws nco koj no ne, es koj tseem yuav hais cov lus no thiab. Ces Nraug Qiam npau ntshav tsuag tsuag ces Nraug Qiam tuag lawm lauj. Ces nim no Nraug Qiam thiaj, ces Nraug Qiam thiaj tso Nkauj Quag txom nyem ces zaj dab neeg thiaj li xaus li no. Es zaj dab neeg ces xaus li no xwb na, tab sis peb ua neeg nyob ces peb yuav tau hais lus zoo thiab thiaj tsis ntsib qhov teeb meem li zaj dab neeg ntawm no na mog ib tsoom phooj ywg sawv daws. Es nim no ua tsaug nej sawv daws los koom kuv, peb mam sib ntsib dua.